Hello מאטעס. Hello וויגי טייערע, וואס טוט זיך? Fine, how are you? ברוך השם. So let's get into it. וועלכע פרשה גייט די וואך? די וואך גייט פרשת בהעלותך. בהעלותך את הנרות. אהרן הכהן, די כהן גדול אין בית המקדש האט אנגעצינדן די מנורה. ארויסגעקומען פון די מנורה א געוואלדיגע ליכטיגקייט וואס איז נאך דא ביזן היינטיגן טאג, אזוי ווי מ'וועט באלד זען. איז וועלכע פרשה גייט די וואך? ס'איז דא עפעס וואס גייט די וואך אין די פרשה וואס מ'דארף עס לערנען, און מ'דארף זען וויאזוי מ' execute עס. איז מ'לערנט די וואך אז די אידן אין מדבר האבן מקריב געווען א קרבן פסח די פערצנטע טאג פון ניסן, די אייבערשטער האט געהייסן מ'זאל ברענגען א קרבן פסח. איז דא א הלכה אז איין א מענטש וואס איז טמא, טמא פון א טויטע מענטש, טאר נישט מקריב זיין די קרבן פסח. דערציילט אונז די הייליגע תורה, והיו אנשים, ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען טמא, נפש אדם, זיי האבן נישט געקענט קריגן די קרבן פסח, איז לכאורה איז פערטיג, זיי זענען טמא זיי קענען נישט, אבער זיי זענען נישט געווען צופרידן, זיי זענען געגאנגען צו משה, משה און אהרן זענען געזיצן אין בית מדרש זענען זיי געגאנגען זאגן למה נגרע, פארוואס זאל מיר אונז זיין ווייניגער, איך ווייס אונז זעמיר טמא, אבער אונז אונז פארוואס זאל מען אונז זיין ווייניגער ווי אנדערע אידן, אונז וויל מען מאכן די קרבן פסח, אפשר קען מען מאכן אז אז מען זאל שפריצן די בלוט, א כהן וואס איז טהור זאל שפריצן בלוט פאר אונז, אפשר קען מען מאכן אז אנדערע מענטשן זאלן עסן, אונז טאר מען נישט עסן, עפעס א עצה דארפסטו אונז געבן, אונז וויל מיר מאכן די קרבן פסח. האט משה רבינו געזאגט עמדו ואשמעה, ווארט זאל א מינוט, איך גיי רעדן מיטן אייבערשטן, זאגט רשי, וואויל איז פאר א מענטש וואס קען זאגן אזוי, ער קען רעדן צום אייבערשטן ווען ער וויל. ער איז געגאנגען פרעגן דעם אייבערשטן, און ער האט געזאגט וואס זיי זאגן, האט דער אייבערשטער געזאגט א נייע מצוה וואס הייסט פסח שני, אז אויב א מענטש איז טמא ווען מען דארף מאכן די קרבן פסח אין ניסן, פערצנטע טאג אין ניסן, איז זאל ער עס מאכן פערצן טאג אין אייר, א חודש שפעטער, איז איז זאל ער טוהן אלע הלכות אזוי ווי מען מאכט די קרבן פסח וואס ער גייט טון דעמאלס, זאל ער זאל ער מאכן א פסח שני. איז די מצוה פון פסח שני איז נישט געזאגט געווארן אזוי ווי אלע מצוות וידבר ה' אל משה לאמר, די אייבערשטער רעדט צו משה האט אים געזאגט אזוי און אזוי, דא שטייט א מעשה אז זיי זענען געקומען פרעגן ווייל מגלגלין זכות על ידי זכאי מצוה, ווייל זיי זענען געקומען פרעגן און דורך דעם איז געקומען די מצוה האט מען עס געגעבן אויף זייער נאמען אזוי ווי. איז דאס שטייט דאס לערנען מיר די וואך, וואס נעמען וואס איז וואס קען מען אונז ארויסנעמען פון דעם? יעדע איד דארף זיך פרעגן למה נגרע? צו אנפאנגען מיט מען ווייסט איזה עושר השמח בחלקו, ס'מיינט אין פשוט'ע ווערטער איז אז א מענטש וויל זיין צופרידן דארף ער זיין accept ן וואס ער האט און אננעמען אז דאס איז די בעסט. יא, ס'איז דא למשל וואס איז די גרעסטע זאך וואס א מענטש וואס א מענטש וויל וואס איז פשוט פשט פון א עושר געלט. איז א מענטש וויל האבן געלט ער וויל האבן געלט, געווענליך ווען ס'קומט די פערציג פופציג יאר איז געשען איינע פון די צוויי זאכן אדער האט ער עס achieved אדער וויל ער שוין נישט, ער האט שוין נישט די רייץ, די אוודאי דארף מען האבן פרנסה, מען רעדט דאך דאס איז דאך זיכער, אבער אפגערעדט. מען רעדט פון מאכן אסאך געלט, מען פארלירט די, אבער ווען עס קומט צו רוחניות טאר א מענטש קיינמאל נישט זיין צופרידן, יא, ביי גשמיות איז דא ששמח בחלקו, דארף זיין accept ן, טאר קיינמאל נישט זיין צופרידן, דארף אייביג פרעגן למה נגרע, פארוואס בין איך ווייניגער, איך זע איך זע איינער לערנט, איך זע איינער דאווענט, רבי וואסערע זאך א צווייטע מענטש קען יא טון פארוואס קען איך עס נישט טון? און די זעלבע זאך איז נאכדעם וואס א מענטש איז איז געטון עבירה, און און איז איז וואס געשענט ווען א נאכדעם וואס די מציאות איז מען זעט ווען א מענטש טוט א מצוה איז ער גוט אויפגעלייגט ווען ער טוט עבירה איז צובראכן וואס געשענט אויף די וועלט אין מציאות אז דאס מאכט געשען איז דא א ספר תשועת חן פון א תלמיד פון בעל שם טוב ער געהייסן רבי גדליה מלינץ ברענגט ער דארט פון זיין רבי דער בעל שם טוב ער זאגט אזוי. אדם הראשון איז געווען אין גן עדן, ער האט געזינדיגט, און דער אייבערשטער האט אים ארויסגעווארפן פון גן עדן. פרעגט ער וואס הייסט ארויסגעווארפן פון גן עדן? אין גן עדן איז דא די ווערטער שייגעץ ארויס, וואס איז שייך ארויסגעווארפן? זאגט ער דער אייבערשטער האט אים נישט ארויסגעווארפן. ווען א מענטש טוט עבירה פילט ער זיך דערווייטערט פונעם אייבערשטן. ער איז אליינס ער איז ארויסגעפאלן, ער האט זיך געפילט דערווייטערט, ער האט זיך נישט געקענט צוריק צוריק נעמען. שרייבט ער וואלט אדם הראשון געהאט עזות דקדושה, ער וואלט געהאט guts, ער האט געזאגט איך גיי נישט ארויס נאר מן המקדש לא יצא, וואלט ער נאך געזיצן דארט ביזן היינטיגן טאג. ס'איז דא אמאל נאכדעם וואס א מענטש וואס א מענטש איז צובראכן, ער איז דורכגעפאלן און ער פילט ער פילט נישט גוט, אבער ער דארף שרייען טאקע טמא, טאקע טמא, דער יצר הרע האט מיך מטמא געווען, אבער למה נגרע, פארוואס זאל עס זיין ווייניג, איך וויל נאך אלץ זיין א איד, איך וויל נאך אלץ טון די מצוות, איך וויל נאך אלץ זיין נאנט צום אייבערשטן, אין די מצב וואס איך בין יעצט. ס'איז דא א שיינע משל, איינער פון די משפיעים פונעם היינטיגן דור רבי בנימין אייזענבערגער זאגט עס, ווען ס'איז ליכטיג אינדערהיים און מענטשן זענען דארט קומען נישט קיין גנבים, ווען ס'איז טונקל און מענטשן גייען און ס'איז ליידיג קען זיך דער גנב אריינכאפן. יעדע זאך וואס איז דא אויף די וועלט איז דא אין דעם באשעפער, נאר עס זאל בלייבן במציאות, ער איז מהווה, ס'זאל האלט עס. including אין עבירה. אין עבירה, כדי אז עבירה זאל קענען געשען, עס זאל זיין א מציאות פון עבירה, מוז זיין די אייבערשטער דארט. אבער דער אייבערשטער'ס ליכטיגקייט איז דאך אזא שטארקע ליכטיגקייט, איז in order דער אייבערשטער זאל אנקומען אזא נידריגע פלאץ, מוז זיין, מוז ווערן דארט טונקל, אז דער אייבערשטער זאל קענען אנקומען. דאס מיינט אפענערהייט, ווען ס'איז דא באשעפער אפענערהייט איז עס ליכטיג. אז די גנב כאפט זיך אריין, אז די יצר הרע כאפט זיך אריין, מוז זיין טונקל דארט. און איז דאס איז די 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 feeling פון נאך די עבירה וואס מען פילט, ווייל עס איז א טונקעלע פלאץ, פילסט דיך edgy, פילסט דיך נישט, פילסט דיך צובראכן. אבער אז א מענטש נעמט און אפילו אין אזא מצב שרייט ער למה נגרע, פארוואס פארוואס טאקע וואס איז געווען איז געווען, אבער איך וויל דאך ווייטער זיין א איד, איך וויל דאך ווייטער דינען דעם אייבערשטן. די מנורה ווייזט אויף א ליכטיגקייט. צום דינען דעם אייבערשטן דארף מען דארף זיין ליכטיג. מען קען נישט דינען דעם אייבערשטן פון א טונקעלע פלאץ. פון א פלאץ ווי מ'איז דערווייטערט, מ'איז צובראכן, ס'מוז זיין, ס'מוז זיין מיט א געשמאק, מיט א שמחה, סיי ווען דו טוסט א מצוה מוזטו אריינלייגן דיין energy און דיין מחשבה און וואס טוסטו דא, פארוואס איז געשען, און סיי זיך צוריקצוכאפן נאך די עבירה איז די, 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 ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט האט ער די ערשטע זאך וואס ער האט באשאפן געזאגט זאל זיין ליכטיג. יהי אור. שטייט אז ס'איז געווען א גרויסע זייער א שטארקע אור, אבער די אייבערשטער האט געזען די וועלט קען זיך נישט האלטן מיט די אור, מיט אזא שטארקע ליכטיגקייט, האט ער עס באהאלטן. איז דאס וואס אונז שמועסן מיר, ס'איז באהאלטן א ליכטיגקייט, ס'איז ווען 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 ס'קומט אן, ווען דער אייבערשטער קומט אן אין א נידריגע פלאץ, ווען ס'איז טונקל איז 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 נאך דא דארט אלוקות, אויף א זייער א באהאלטענע וועג. ס'איז נישט אינגאנצן בטל געווארן די אור. די מנורה שטייט שטייט אז אהרן הכהן איז געווען געזען אז די נשיאים זענען מקריב די קרבנות און ער נישט, איז ער געווארן צובראכן, האט אים האט אים משה רבינו געזאגט, וואס דו טוסט איז נאך אסאך גרעסער, דו צינדסט אן די מנורה, די מנורה גייט בלייבן פאר אייביג, די קרבנות איז נאר ווען בית המקדש איז איז דא. וואס הייסט די מנורה? די ליכטיגקייט פון די מנורה, די אור הגנוז, איז דא אייביג, נאר ווען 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 מ'איז דערהויבן, ווען מ'איז connected צום אייבערשטן, ווען מ'דינט דעם אייבערשטן מיט א ליכטיגקייט, ווען מ'דינט דעם אייבערשטן מיט א שמחה, איז די איז איז איז. tap ט מען אריין אהין. יא, tap ט מען אריין אהין. אז נישט איז עס מורא'דיג מורא'דיג באהאלטן, ס'איז טונקל, ס'איז א פיצי, פארשטייסט, ס'איז נישט. נאך א זאך וואס וואס ווי ס'איז דא די ליכטיגקייט און ווי וואס ס'האט צו טון מיט די מנורה איז די מנורה האט געהאט א א מיטן און פון דעם איז ארויסגעקומען דריי אויף די זייט און דריי אויף די זייט וואס דאס איז ענליך צו שבת, שבת קודש איז. יעדע יעדע וואך איז זונטאג מאנטאג און דינסטאג איז פון די פאריגע שבת, און מיטוואך און דאנערשטאג און פרייטאג איז פון די נעקסטע שבת, קומט אויס די שבת איז אינמיטן, דריי טעג פון די וואך און דריי טעג פון די וואך. שבת איז אזויווי אינמיטן פון די וואך. מיטן פון די וואך. וואס מיינט דאס ווען מען רעדט יעצט פון די מנורה פון ליכטיגקייט? אז שבת שיינט אריין די ליכטיגקייט, פון שבת שיינט אריין די ליכטיגקייט אויף די גאנצע וואך. שבת איז איז די שטייט מעין עולם הבא יום שבת מנוחה, פשוט מיינט עס אז ס'איז מעין, ס'איז אביסל פון עולם הבא, אבער מעין איז טייטש נאך א ווארט, מעין מיינט א קוואל, מעיין עולם הבא, ס'איז א קוואל פון עולם הבא, פון וואו שעפט מיר זיך אן עולם הבא? פון וואו שעפט מיר זיך אן אור הגנוז, די די ליכטיגקייט, די שמחה'דיגע ליכטיגקייט, די געשמאקע ליכטיגקייט, די דערהויבענע ליכטיגקייט וואס איז דא פון דינען דעם אייבערשטן, ס'איז א, שבת איז די קוואל דערפון, מען קוועלט עס אן פון שבת. שבת איז א צייט וואס איז געמאכט געווארן צו דינען דעם אייבערשטן, אונז האבן שוין גערעדט אביסל מיט pleasure און מיט און מיט ליכטיגקייט, ס'איז איינע פון די וועגן וואס וויאזוי צוצוקומען און צו זען דעם אייבערשטנ'ס אור איז, gratitude, לויבן דעם אייבערשטן, דאנקען דעם אייבערשטן, שבת איז דער טאג וואס איז געמאכט פאר דעם, מזמור שיר ליום השבת, וואס איז די מזמור פון יום השבת? טוב להודות לה' אז ס'איז גוט צו דאנקען דעם אייבערשטן. דער הייליגער אפטער רב האט געזאגט, ס'איז געווען א איינע פון די גרעסטע רבי'שע חתונות, איז געווען די אסטילע חתונה. ביי יענע יענע חתונה ביי שבת שבע ברכות האט ער געזאגט אזוי, אז ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, נאכדעם וואס אלעס איז געווען פערטיג, איז נישט געווען קיין איין באשעפעניש וואס האט געהאט די guts צו זאגן שירה, צו לויבן דעם אייבערשטן. און ער האט געציטערט פון לויבן דעם אייבערשטן, ווער בין איך צו לויבן דעם אייבערשטן? ביז ס'איז געקומען די שבת, שבת האט געזאגט, כל ברכאן דלעילא ותתא ביומא שביעי תליין, אלע ברכות וואס איז דא אויף די וועלט קומט פון מיר, איך בין די מקור הברכה, איך בין די שורש פון לויבן, איך גיי לויבן, די ערשטע באשעפעניש וואס האט געלויבט דעם אייבערשטן איז געווען די שבת אליינס, דאס זאגט מען ביום השביעי, די זיבעטע טאג משבח ואומר, די יום השביעי, די זיבעטע טאג אליינס, ער איז געווען דער וואס האט געלויבט, און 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 ואומר מזמור שיר ליום השבת. שבת איז א טאג וואס מען דארף אויסנוצן צו זינגען, וועגן דעם זינגט מען טאקע שבת און מען טאנצט און מען פרייט זיך און מען מאכט קידוש, אלעס צו צוצוקומען צו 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 איינמאל לויבן דעם אייבערשטן, איינמאל דאנקען דעם אייבערשטן, און עס מיטנעמען און עס מיטנעמען פאר א גאנצע וואך, אז אז מען זאל אלעס קענען זען ליכטיג, און מען זאל מען זאל קענען דינען אייבערשטן מיט א ליכטיג. מען זאל וויסן אז ס'איז דא, you know, א ליכטיגקייט. ווייסט האסט פריער געזאגט אז ווען מען טוט עבירות איז מען אין אזא dark space, איז דא די, כ'האב סתם געטראכט, איז דא אפשר די idea פון ווען ביסט דארטן בלייב נישט דארטן, ווייל פון דארטן קען מען נישט ווערן בעסער. ברענג אריין די ליכטיגקייט, זיי בשמחה, לאז דיך עס נישט אראפברענגען, אזוי קענסטו צוריק ווערן connected. Just thinking about that. זייער אינטערעסאנט, איך האב עס געטראכט און עס איז מיר דערמאנט וואס איך האב געוואלט עפעס אנדערש זאגן. ס'איז מורא'דיג א וויכטיגע point וואס האסט געזאגט. ס'איז ממש ממש מען דארף א איד דארף עס וויסן. ס'איז געווען א צדיק וואס איז היינט זייער באקאנט ר' נחמן פון ברסלב. איז דער רבי זכרונו לברכה האט געזאגט אויף אים אז פון אלע צדיקים האט ער די בעסטע פארשטאנען צו אונזער היינטיגע דור. עס איז דא נאך א ווארט אז בשעת ער האט געלעבט איז געווען א אנדערע צדיק די שפאלע זיידע וואס האט זיך געקריגט מיט אים, און זיינע חסידים די שפאלע זיידע חסידים האבן געמיינט אז ער האלט נישט פון אים, האט האבן זיי איינער פון די חסידים גערעדט אויף אים, האט ער געזאגט ניין רעד נישט אויף אים ער איז א גרויסער צדיק, ער איז פאר 200 יאר ארום אבער. איז מען זעט היינט מורא'דיג שטארק אומאן מיט אידן לערנען רבי נחמנ'ס ספרים, איז דבוק אין רבי נחמנ'ס ספרים, ער רעדט צו אונזער היינטיגע דור, ער איז קלאר א צדיק פון יעצט, וואס מען דארף יעצט, איז וואס איז די שטערקסטע זאכן וואס ר' נחמן ברענגט אן א שיעור מאל אין זיינע ספרים, וואס דאס איז איינע פון זיינע talking points, איינע פון זיינע שטערקסטע זאכן, חיזוק. ווען דו ווען האסט געטון א עבירה, איז ער זאגט עס אויף א וועג, וויפיל, נישט קיין חילוק ווי טיף, נישט קיין חילוק וויפיל מאל, נישט קיין חילוק וואסערע עבירות, בלייב נישט דארט, בלייב, אזוי ווי דו האסט געזאגט, בלייב, יעצט געב א הייב דיך אויף און גיי ווייטער. It doesn't represent you. ניין. ווער נישט צובראכן, נישט קיין חילוק וואס עס זאל זיין. ס'נישט דא א זאך איך האב צופיל געזינדיגט, נישט דא א זאך איך האב עס צופיל מאל. Whatever ס'איז געשען, הייב דיך אויף, דאס איז דא א קאצקער ווארט, סור מרע ועשה טוב, סור מרע, גיי אוועק אינגאנצן פון די שלעכטס, פאטשקע נישט דארט. מענטשן זאלן נישט מיינען אז תשובה מיינט איך דארף יעצט צוריק גיין, טראכטן פון די עבירה, און זען וואס, נא נא נא, אינגאנצן אוועק, איך פאנג אויף פון פריש, איך שטעל מיך אויף, און איך פאנג אן מיט א פרישקייט, ועשה טוב, גיי גראד צו די גוטס, זע נישט פארוואס, ווייל וואס די יצר הרע וויל איז די עבירה, לאמיר זאגן אויף אזא וועג, אזוי ווי די הכנה צו וואס ער וויל. וואס ער וויל באמת, ער וויל דיך אראפברענגען, ער וויל ער וויל זאלסט זיין אין א טונקעלע פלאץ, זיין צובראכן. אויב דו קענסט האבן די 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 guts אויף איין מינוט צו זאגן למה נגרע, אפילו איך איך לאז מיך נישט, און אפילו עס איז געשען וואס עס איז געשען, איך הייב מיך אויף, דאס הייסט דאס הייסט חיזוק, דאס הייסט איך ווער נישט מיואש, איך ווער נישט צובראכן, מילא פאל איך נישט אריין אינגאנצן אין זיינע הענט, איך הייב מיך אויף און איך טו תשובה און איך גיי ווייטער. מאטעס, thank you. See you in the next one.